Circulación sanguínea. La circulación sanguínea va a estar dividida en dos. La primera, de color azul, es la circulación menor o circulación pulmonar. Esa circulación es rica en dióxido de carbono, y principalmente el proceso es que va desde la vena cava superior de forma descendente, pasa por la aurícula derecha. Después pasa a lo que viene siendo el ventrículo derecho, pero antes pasa por lo que está aquí, que es la válvula tricúspide, y ya estando en el ventrículo empieza lo que es el bombeo, el proceso de diástole, para ascender y pasar por lo que es la arteria pulmonar. De aquí se va hacia las venas, vénulas y capilares de los pulmones, y circula la sangre y pasa por lo que es ahora del otro lado, que es la aurícula izquierda, para pasar al ventrículo izquierdo. Pero antes también tenemos otra válvula llamada mitral, la válvula mitral. Aquí otra vez ocurre el proceso de bombeo, de diástole, para ascender a lo que es el ventrículo aórtico, pasa por el arco aórtico, y eso es importante para que pase a todo el cuerpo, incluyendo los pulmones. Y esta circulación de color roja es rica en oxígeno y es importante para todo el cuerpo. Los ruidos cardíacos, principalmente el R1, que aquí es un cierre de las válvulas auroventriculares, válvula del lado derecho, que es la tricúspide, y del lado izquierdo la mitral. Y el R2, que es el cierre de las válvulas semilunares, el cierre de las válvulas aórticas y pulmonares. R1, primero se cierra la válvula mitral y después la tricúspide. Y en el R2, primero se cierra la válvula aórtica y después la válvula pulmonar. Bueno, esto ocurre en un proceso de diástole. Y aquí tenemos también lo que es el R3, R4, que es fisiológico en embarazadas o en niños, pero patológico cuando se altera. Y aquí en R3 es en el proceso llamado protodiástole, y aquí R4 en el proceso de telediástole, inicio de la diástole y final de la diástole.